Turiani Tuhata, Tapahohoma, Adoras Tabuka Parmenggota, Martang yang Nahohom Hita dengan Atabi. Amin. Meredi mahita sian nomor 10 ayat sada saruri ayat 7. Hite goarni de bataha ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbedian atau mau palangit dohot tanoon. Amin. Tigor doa kedalan ni Jehovah, jadalah pertigor merdala disi, Allah yang kuhalak perjahat tersulat di disi. Haleluya. Martang yang mahita, Ali Tuhan debata para si roha jalan abonar, mau lihati hudok kami, ala di pabisar hotu kami berita dahuli, nama dongani rohanami, ay ala ni i ubay hutadahami ho dohot lomoni roham, dipangido rohanami, naing mangulahon lomoni roham hami saliling dinggulun, jalan naing mertua hami bahinommu, say perbadiay marohanami marhiti-hiti todim. Jala pergugoy mahami mangorong hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Say pailas marohanami manguluy ho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
kamu mapatik ni debata ima patik pau paton dohot lapatanna patik pau paton ingot hamu mapabadiahon ari minggui dinauno mari maulahamu nasa siulaumu alai ang ari papituhoni ari paradiana ni Jehovah di batamdoi dang jadi ho mangula angko dinasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam ai dinauno mari do ditoppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di hari papituhoni di baini do ubaina di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradianan nai jala di perbadiai dia do lapatani odo ikut dihabiari rohatta di bata jalekon holong rohatta di ibana asa unang tuis rohatta di ajar nasian hata ni di bata ikut badiado hatan di bata di rohatta jalekon ringkas rohatta tumangihon dohot mangguruhon ido sahana mangidugu mahita sa Tuhan di bata ali Tuhan di bata saya pergugui mahami mangulahon na hubar tupatimi amin. Tatopoti madusata tuarupa ni debata martangi yang mahita ali debata nami namarasi roha jalan bedia ama nami marhite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami roh tujulum huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut halam ngal perdosa alani ido ubaina upasirep hami diri nami sadariut di julum jalahu parotopot hami tung najot do hami manibil si anak kadalan muda badia songon biru-biru na lilu sayunang pabali hami siya julum ala ni dosa nami ay dang di halamohon roham hamatean niya kapardosa alay hamubaw ni rohana do lomo ni roham asa mangulo say sama sa luhut hagiduhon nami dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulo nami nasa saday anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot maasini roham di hami marhite-hite panidangiyon dohot hahugon ni tod di parbadia asa tarapul situ turohan nami majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu na badiyay amen.
Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Para si roha jala perdengkan bahasa do Jahoba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahit tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hobar tu akka hajatota. Songon asini roha ni ama-ama midah kanakna. Asini roha ni Jahoba diakan nama kabiari ibana. Hasangapom madi debatana di gijang. Amin. Epistel di Minggutta sadarion imana tersurat di Heber 10:2 mamuk kasihan ayat 10 sahat rodi ayat 20 sia tajahama margati soring. Aidang didapoton hamu na tarjama na marsigorgor di bagasan api manang hagulapon hahulomon rodi haba-haba. Aidang tertaun na sida paksai na madok, moludais dorbia tu duluk, ikon mate dangguran. Alai duluk sionido didapoton hamu dohot hutani debata na mangului, ima Jerusalem na benua gijangi, dohot sunsuruan na marloksa-loksa, ima luluan pesta buluni. Dohot Yesus panggulu ni parpadanan na ibarui, dohot mudar na mangurasi parsuara na lumingkan unang mudar ni si Abel. Tano odo dihutur suara na ujui, alai anggun waing marbaga-baga do ibana songonon, sahalinari do au manguturi, dada holat tanoon, dohot ma berdua gijangi. Di bahini, mauliate marohata ala tajalo harajaun naso tarhutur marhiteido gabi hita parhalado halomoan di debata mardonga biar dohot hadalaton ido sahana martua do na tumangihon hata ni debata
jalan opeopsa. Amin. Tahatidak ko mahaporseo tai songon nahina tidak ko ni dong atas haporseaon di sadok portibion rab mahita madok au porsea di debata Jehova ido ang parkuku na suatu dosan nato palangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sesedai iman tinubuhan si Maria nagabi-gabian siya to di purbadia Gido tu kata na tumaon na birnit di bawang human silatu nama terpajan buat ibana di hawa silang na tu banu turu dum di tanam na ulak mangulu di hari paturuhon na manai tu surgo la hudur siam de mata Jehova amanai perku na suatu dosani di siba ibana pa ulak sur tanahon manghumi halak na mangulu doh na mate au persea di porbadia Jalarun sara huria na badia, huria hatokan halak Kristen akan na badia. Doh dia sani dosa, doh dia hatai nama doh. Ulak mangun suku dan halak naumat. Doh dia muluan na sura sudah. Amin.
Tapi kima titing na masa di huriata di bagasan na sa mingguan. Titing di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, Minggu tanggal 21 Agustus 2022. Naparjulu, guar doho topik minggu. Guar ni minggu sadarion ima minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Topik minggu hadaulaton nah hinalomohon ni debata. Napaduahon titing perbagason. Titing parjolo doho paduahon. Naing majalo pasu-pasu perdongan saripeom ma dharma hasudungan siahan anak niamata peling siahan esa tubuni inata doktoranda mutiara boru tapubolon APT ruas ni Gereja Kristen Pasundan Immanuel Karawang dohot orwana intan anggraini boru sirait boru niamata manutun sirait tubuni inata situa duma Roslina boru tapubolon SKM MKes ruas ni HKBP Garu Walu Resort Medan 2 Sipanglimun Distrik 10 Medan Aceh pamas-masuon hari Sabtu tanggal 27 Agustus 2022 di Gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo nasida pinjam gereja inganan pamasumasuon nama kobasi sian HKBP Sutoyo napatuluhon ruas natabba sadarion Minggu 21 Agustus 2022 nunga di jalo gabi ruas di HKBP Sutoyo keluarga Erikson Nainggolan inangi Yola Lopenia Huta Barat Rosian HKBP Resort Adiak Koting Distrik 2 Silidung alamat nasida Jalan Maijen Sutoyo Sektor Mayasari Napaupaton pemeriksaan gula darah sadarion Minggu 21 Agustus 2022 dung sidung ibadah pukul 6 WIB nunga di Patupa Huriata Marhite Seksi Kesehatan Pelayanan Pemeriksaan Gula Darah Asam Urat cek tensi dan pembagian vitamin. Napalimahon, pertukaran mimbar di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Sadarion Minggu 21 Agustus 2022 di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do pertukaran mimbar Laos Papungu Pelean Tujolo Nilanggata Dohita Haporluan tu Distrik Walu DKI Jakarta. Las Marohata Pasahaton Peleani inganan pakubasion ni Pendeta HKBP Resort Sutoyo Pendeta Rudi S. Lubarreja STH MPD melayani di HKBP Pondok Bambu pukul 7 WIB Pendeta RJD Simamora melayani di HKBP Pulau Asem pukul 7 WIB Pendeta Ambarita MDIP melayani di HKBP Sukapura Resort Menteng pukul sia 30. Pendeta SD Borus Panjaitan STH melayani di HKBP Pelita Pulau Mas pukul 10 WIB. Pendeta Joshua MF Aritonang MTH melayani di HKBP Pondok Bambu Resort Karnolong pukul 8 WIB. Dohot melayani di HKBP Kebayoran Lama pukul 15.30 WIB. Pendeta nama kubasi di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Pendeta Ampilas Aritonang dari HKBP Resort Kebayoran Baru pukul 6 Manugut. Pendeta LE Manulang dari HKBP Resort Cijantung pukul sia 30.
Pendeta Pontas Panggabean dari HKBP Resort Taman Mini pukul 10 sada WIB. Pendeta Region M Siahaan dari HKBP Resort Ancol Podomoro pukul 10.05 WIB. Pendeta Sitong Manalu dari HKBP Resort Pasar Rebo melayani pukul 10.00 WIB. Napaonopon, Panitia Pesta Tahun Kesehatian Dewan Dohot de Harmoni HKBP Sutoyo. Hari Senin 22 Agustus 2022, patupaon ni Panitia de Harmoni HKBP Sutoyo Dohot Tahun Kesehatian do rapat panitia maringanan di lantai 2 mulai pukul 10.30 WIB disosoi tusude panitia natarpilit asa Roma dohoti rapoti manang titing boy madijaha marhite undangan resmi. Nabapituhon, panitia perheheon ama dohot pesta gutilon HKBP Sutoyo tahun 2022. Panitia perheheon ama dohot pesta gutilon HKBP Sutoyo tahun 2022 nunga terbentuk manang aktagoar ni panitia terlampir. Di hari Rabu tanggal 24 Agustus 2022, patupaon ni panitia parheheon ama dohot pesta gutilon HKBP Sutoyo do rapat panitia maringanan di lantai 2 mulai pukul 10.30 WIB disosoi tusude panitia natarpilit asa Roma dohoti rapoti. Titing boima jahota melalui undangan resmi. Napawaluhon, Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Rabu satu hari Jumat tanggal 24 tanggal 26 Agustus 2022, HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupahon Sinode Distrik maringanan di Green Forest Hotel Bogor. Utusan Sian HKBP Resort Sutoyo ima Pendeta S. Tugatorop, Pendeta Resort, Situa MHM Damanik, Utusan Sinode Distrik, Dohot Insinyur R. Manurung, Utusan Sian Ruas, Siat Cawang. Nabasiyahon, Pertanyaan Sektor. Hari Kamis tanggal 25 Agustus 2022, di Patupa Huriatta do pertanyaan sektor secara tatap muka masuk pukul 10.30. Nah, makasuhuton pertanyaan ini ima sektor perdatam Gango Pak 5, Cipinang Bali, dohot paduan suara kasih choir, paduan suara Naposo Bulung HKBP Sutoyo. Tu aka ruas nanaing madohoti pertanyaan secara live streaming link YouTube dibagihon marhite WA grup sektor. Pasapuluhon, kebaktian bulanan paduan suara Grace. Hari Jumat tanggal 26 Agustus 2022, paduan suara Grace HKBP Sutoyo patupahon kebaktian ibadah bulanan maringanan di Gedung Serbaguna lantai 2 HKBP Sutoyo masuk pukul 10.30 WIB. Disosoi ma tu anggota paduan suara Grace HKBP Sutoyo asa Roma dohoti kebaktian bulanani. Pasapulu sarehon, kebaktian sektor Cibubur. Hari Jumat tanggal 26 Agustus 2022, sektor Cibubur naing patupahon pertanyaan sektor dohot tema komunikasi anak dan orang tua masuk pukul 20 WIB. Nama kasuhuton pertanyaan ini ima keluarga RH Gultom MST Boru Manulang Zoom meeting ID dohot password diinformasikan sian grup WhatsApp. Pasap 22 kebaktian bulanan remaja. Hari Sabtu tanggal 27 Agustus 2022, remaja HKBP Sutoyo patupahon kebaktian bulanan maringanan di Gedung Serbaguna lantai 2 HKBP Sutoyo masuk pukul 10.00 WIB. Disosoi ma remaja HKBP Sutoyo asa Roma dohoti kebaktian bulanani. Pasapulu toluhon, kebaktian sektor Pondok Gede.
Hari Sabtu tanggal 27 Agustus 2022, sektor Pondok Gede Patupahon Kebaktian sektor sekaligus memilih calon situa sian sektor Pondok Gede masuk pukul 10 sia 30 WIB. Nama kasuhuton pertangyangani keluarga Ridwan Lubat Tobing Inangi Boru Sinaga. Alamat Jalan Bina Lontar 2 nomor 112 sektor Pondok Gede. Pasal 10 Obaton. Perguru Malua khusus mulai Minggu tanggal 20 Agustus 2022, Perguru Malua khusus HKBP Sutoyo nunga mulai aktif marsiajar masuk pukul 10 tolu WIB. Isosoi matu Perguru Malua khususi asa ro marsiajar jalan nunga sahat di gereja 30 menit adorang so dimulai marsiajar. Pasal 15 hon. Ulang tahun paduan suara kantate harmonik HKBP Sutoyo. Dalam rangka ulang tahun paduan suara kantate harmonik HKBP Sutoyo napa 22 hon tauton hari Minggu tanggal 20 Agustus 2022 di ibadah pukul 8.30 dohot pukul 11 dohot makbubasi songon petugas prokes hari tahun dohot papungu pilihan. Pasal 10 onopon parsiajar sidi reguler. Khobartu pangiduan ni ruas mulai Minggu 31 Agustus 2022 nasalpui di Patupa Huriatta do penerimaan ni pelajar sidi reguler tahun ajaran 2022-2023 asa khobartu tahun ajaran ni persikola na dimulai sian kelas 10 SMA manang sederajat pendaftaran ditutup hari Minggu tanggal 20 Agustus 2022. Tu akka ruas nanaing madohoti sidi reguler asa mendaftar dohot syarat surat pengantar sian situa sektor, fotokopi surat baptis, fotokopi buku ruas dohot pas foto terbaru ukuran 3,4 cm gudangna 3 lebar. Pasal 10 pituhon Festival NHKBP Sutoyo. Hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2022 NHKBP Sutoyo juara sada di Festival Mini Choir Competition na di Patupa di Gading Serpong. Hadiah juara sada, piala sertifikat, dohot uang sejumlah 5 juta rupiah. Boima taida na di altar. Mauliate ma di NHKBP Sutoyo, sailam tudinggan nama melayani tujulanon, mersangak ma tuhata. Pasa pulua luhon, berita habot ni roha, nunga jumolo marujung ngolu. Harapan situmorang sada ama ima di hari Selasa tanggal 16 Agustus 2022 tutup umur 64 tahun meninggalhon opak danak sian sektor penas. Napaduahon nyonya situa BT Sitopul Dinar Marta Boru Siahaan sada ina ima hari Minggu tanggal 21 Agustus 2022 tutup umur 54 tahun meninggalhon sada danak sian sektor Mayasari. Pasal 10 siahun Subangan di Jalodo Subangan sian David Manurung sada doli-doli sektor Cipinang Bali. Ima bunga altar tu Minggu tanggal 21 Agustus 2022 hamoleotion nasida di pasu-pasu dohot pangaramotion ni tuhata. Di pasu-pasu tuhata ma napasahaton Subangani. Laho pasikopot titingon boy mata jaha di titing cetak. Songonima sahat ni titing di mingguta sadarion.
Maridi mahita siya nonom 170 sada, mamuka siya na sada do uluna, las tapasaha ma piliata sada alo sada bi. Salut
dameni debatana sumurung sian saluhu naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ora semadihita sudi. Nunga di pabuan naking ditikting jaladong dotar surat di wartai guarhu jadi dak pola be patad dahon. Jala anggona jolo 2006 sahatu 2010 hampir tiap bulan 2 audison marjamita alai sore tiki kepala bidang koinonia au di Cinere ima sautik turpu jamita dihita di minggutta sadarion tersurat di buku ni panuri rang Jesayas bidu 50 alu ayat sia B sahak rodi ayat 14 songonomma hatana molo di paholakko siap tonga-tongam pangarupahon turu-turu ni jari-jari dohot pakuling hajahatun jala di lehokko asini roham tunamale jala di pasabam horohani nadangol jadi bicar mahati uromu di bagasan hahulumun jala hagulapummu tudocon hosniari. Jadi saya toktong ma tugu-tugun di jauh baho jala pasabamun naroham diakka inganan narahar jala papiron na huli-hulim gabe tudocon porlak na siniram doho jala songomual na sodung marsik jadi paulion yakka anakmu ma akka pasi-pasi sian narobi patidangomu ma akka ujahan marsudut-cudut jala guaron nihalak maho si Pauli akka narigat si totas akka dalab balubung asa hainganan molo tung ditai topakmu sianari sahabat mangulahon lomo ni roham di ari habadiokku jala digoar ho ari sahabat ari hasoloan marmulia di akka jolma namadia ni jahuba jala dipasangap poi bana unang diulahokko akka dalammu unang dihutokko lomoni roham manang marhatarari jadi marlas ni roham ahomida jahuba jala au manugu-nugu ho di atas nyakka betul-betul di tanah on jala parmudu-mudokku maho marhite-hite parjabaran ni Jakob opumunai ai pamangan ni jahuba do maddok songoni ima sahakna hamuak kadongan dibaid do naga bethema ni jamita sadarion pebartual manaktai hadaulaton nahina lomohon di demata ima di hata batak totu terlalu luas do hatai hadaulatoni alaya samura dibaid do tong nang dial manaktai di hata Indonesia ibadah yang berkenan kepada Tuhan. Upikir kita sudah na hadiron umura waktu satta topik na di hati Indonesia dengan tujuan yang sama ibadah yang berkenan kepada Tuhan hadaulaton nahina lomohon di debata hamok kadongan satu sadarion gurang do nakcat tonga-tongata warga HKBP kurang do mangatusi ahado ibadah somal do taguari ibadah mau lari minggu marminggu kan begitu itu dia mau marminggu patu HKBP marminggu si pata anak pi hari Jumat hari hamamate perminggota di hari Jumat oleh indah bukan padahal maksudnya adalah ibadah hamok kadongan on ikon takasjo tapahami ahado ibadah rohi tatuson ate tatadiko jauh tabe tatadiko aktivitas ditutup lapo kan itu ditutup 3-3 supir angkot diparkir jo di garasi rohi tatuson pertanyaan adalah di ibadah ini siapa yang menjadi fokus
Di permingguan tahun narohi tatu garejaon hata batak nga ise do siap bangan. Hata batak deh. Molo di ulau nadat pangulianak pamuli boru ise do isi siap bangan. Bahula-hula napuna borui. Ima siap bangan. Molo memasuki jabu isi siap bangan. Tulang ibar jabui. Kira-kira begitu. Sonari di ibadahon isi do siap banget di son. Isi do nabagabe pokok di ibadahon. Ini teologi liturgi dah sebetulnya. Ima debata. Debata do nagabe fokus di son. Rohita sa jabut tabe naing pajupang doho debata. Jadi molo tauji mabahasahon hira-hira songnom ma tadok di bagasa rohatan waing ben narohita tuson. Tuhan rodo aun waing tugari jaon tuha KBP sutoyon hudul doa di bangkuon. Itu ya. Hutadi kodo jabuku hututup do lapo malu perlapo ate tiga kube ngahututup lau mamuji pasang poko lau madok mauliate tuho ale Tuhan ala diramoti ho doau mulai sian dari hari Senin nasalpui sahatu sadarion. On maawali Tuhan na pinarmahami. On maawali Tuhan na niramotami manipak na sa mingguan. Pujiok kumaho. Pasangapok ku guarmu. Nakpe di bagasan di badaon bigiota do patik. Alay mono tabige pe patik asalam sitong do ibadah ta. Asalam sitong do pamujiot tatu di bata. Manopoti dosa hita. Asa gabe jolma nasitong hita beribadah. Asa kajolma menamar ibadah nasitong. Disido benna tangi honot tama baga-baga ni debata. Duksidungi begiota mamusehatan di debata. Imai pistol. Asalam takas hita sioloi debata, asalam takas hita memuji debata, asa tu hari minggu naneng ro ibadah tapelam dengkan. Jala duk sidungi tah tidak kon hapor syau. Dina maka tidak kon hapor syau kita arti ni hata hapor syau tai sude ngadisi sude au porsea di debata ama. Natu mapalangit doho tanon nama ngaramoti ngoluku nama nariho nau nama jaga au nama ngaramoti hamia ka anak kokku nama jaga uloku nama jaga sude ngoluku dan seterusnya domutusi dok kadongan na parjolo nakingan rohi tatuson debatado nagabe fokus ate tatinggal honulota alanido mulai sehei taro tuson alai sibuk dope mabuka handphone walaupun Anda duduk di situ Anda bukan beribadah kepada Tuhan. Anda sedang menyibukkan diri dengan kebutuhan Anda sendiri. Molomar handphone dohita di badaon dangna beribadah songon nani maksud ni hatani dibatai. Ai kebutuhanmu doi handphone mi tak kebutuhan di debatai dangi. Molo dia lusi ho di si WA, dia respon ho di si Facebookmu, dia respon ho di si Twitter. Kebutuhanmu deh, kegiatanmu deh. Aidak siat debata itu Twitter nak king rogan. Imak kamang kay nangate. Alani no pain, unak taripu molo ngahudul hitai song ngamaribadah. Iya nampaknya beribadah. Alai molo songon nahudok koni dohita.
Makatahatai mabuka handphone masonare tok persoalan non. Handphone hola bergetar dibuka. Ingat molo songoni do hita nakpe hudul ho amang hudul hoi sinang hudul hoi sina posubulung ingot Anda bukan beribadah. Alan itu magod dorang ro do jam ate di Jabuma. Kita hadir di sini karena yang menjadi fokus adalah Tuhan. Domutusi dok kadongan sudehi tanda di sono na beribadah do tu debata beribadah tu debata. Ta mulai majosian na sederhana nakingan na mangula di son. Mulai sian hari tahun. Ay mana parjolo dangi ibu kabitu masuk kita. Nama dok molo nunga dibuka perhalado pitui ima ibadah nama dok Tuhan ulauku sonari omma jo ibadahku dipalu giring-giring ini dang main-main nih ibadah ni mana deh Tuhan omma ulauku sonari upalu ma giring-giringon makuling organ molo di palu ibana organi di ngok ma tu debata do organi di palu ibana nak pehita mabigi dangi jadi molo marmeam par organ ingok ma Tuhan tidak menerima ibadahmu songoni nak pemandu lagu ate mare dehamu denggat disi asa sudi nama dehono dengan anai molo dang denggak kamu dang marsiajar hamu dei gabe asal mabodu songoni ditulak debatado harorom nakpe maret di hamuisi sude mahida songoni paraget dape songoni molo dak takasi bana mangarade diri di paraget dauni ai boto tuhat tade dak ku jalo ibadah mamang mem doho inna songoni napa pungupelean songoni au namar jamita di son molo dak tikos suparade jamitaon itak natar baenau di debata matuau dak kujalo ibadah mi makatai pehodisi adalah sebatas mulut yang bergerak-gerak kira-kira begitu kata Tuhan kepada saya ananido bekot takas do parade ujahai buku dongi hupikiri muse hirai-rai semanno si jamita di sutoyo husukku paditata ailan sia dutahe jam-jam sabolason dambah inna di pat orang mak dongi usaha matong itak nina tarbaenau asa dia tusi hamu jamitaon ai molo dang dia tusi hamu ala hurang pangaradioku dak kamu nasalah kan? Auno nasalah. Dungi dohonon di debata matu au. Ai so mangara deho. Dangi sukuko pad di tanda di sini ise si jamitamu. Asal lipat dokor hatam. Dai dohonon di debata tu au. Anani sudah duhitan hadiron nuaing termasuk kameramen. Nama bainon nakingat tu CCTV bukan? Karena itu semua bagian dari pelayanan. Sudah do kita beribadah. Sudah kita narisanon dengan tugas masing-masing lahu mamuji pasangapur debata. Domutusi do kamang kainang. Molo marsitu tu hita rotuson. Hibul rohata tuson. Ingok ma ibadahmu sudah baik. Ibadahmu sudah baik. Dohonon di debata ma. Mau lihat inang di ngoto do HP au nama ngaramutiho. Mau lihat amang di boto ho do HP na au mangaradutiho. Anani do unak tapi kiri nakingau pata orang ate mau lo so di kosa umar jamita. Fokus nih jamita on bukan soal apa kata firman Tuhan tuhita sudi. Bukan. Ay mula songoni ay dang ibadah hita horanak kinga mulai masuk ba ibadah deh alani do bain
hata nasing madohonokku asalam tatu sijo teologi liturgi ni HKBP rohi tatuson lao manaruhon sesuatu do tuise tu debata ima harorotai jali molo nunga marsitutu hitaro tu gare jaon jalon di debata maharorotai anani dok kadongan salah fatal doi molo adong badok dang dapo tau sian HKBP manangahaninna dang adong dapo tau siat jamita di HKBP odang naneng mabila hami padita tapi ma ay taksongoni dang nama dok asabuhi ma padita ya apa ada bukan begitu nakingaho patoran molo so persiapa padita ditolak debata do ibana takku jaloho margek-gek do hinna anani do bahen molo nungwa dihataho parjamita di son itak dina terbaca itak dina tolapsa ingok ma nunga sitong ibadah na dijolo di debata tang dohonot tabe akung tidak mendapat apa-apa dari khotbah pendeta HKBP tang dohonot tabe toksongoni karena ibadah bukanlah membawa sesuatu dari gereja ingat ini roh hita beribadah dang nanaing mabon sesuatu hita sanon alai roh hita tuson patuduhon dijolo di debata on ma'au Tuhan nanira motammi hutinggal ho jabuku hutinggal hon kegiatakku laho mangaku bahwa hodo Tuhan na mangaramoti au mangaramoti anak kokku mangaramoti hahanggiku mangaramoti garijokku hupauduk rohaku nuaing sadarion dison ima makna di badatai anani dok kamang benau dok nakingan semua aktivitas yang berbau pribadi stop jadi molo kamang tong dosong kamu tibudo merhin pun alai molo nunga masuk minggu tinggal hodohen poku di konsistori tinggalkan di situ unang dipancing iau unang dipengaruhi iau tinggal hon bado molo magun naruas molo magu gatit tong ade bapola pikiran ni tinggalkan jadi kita pesong nima di son asa unang terpengaruh kita begitu lau masuk off itu off selesai toribain kabar rahai pesawati kan dang bebe masuk manang weani siapa tahu asa unang dipengaruhi kita ingot ta ingot dona jolo RCT kan kejahatan bisa terjadi kalau ada kesempatan dan ada niat ala bergetar handphone tai tahilala isi menaingon pahatok maeda aneng dipukan namain na bagabe saya amat tong ngesop behami sudena parjamita ay palinglik paditoddo ibang nga di paimay manaing di sanin na gabe dang tikos be ibadayate makanya stop tinggal ho ni asa dibege de patahita hamok kadongen pengertian ibadah imana yang berengot tamu saya turpuk jami tahun jadi nakingani nah pat orang na parjoloi ima pengertian ibadah menurut teologi liturgi HKBP tahun 2000 lalu tapatu pada seminar liturgi di Tebet emang dang gudang naro asa unang adong alana ngahira-hira merpuluh tahun on ate saya merlawan hita tu gereja lain ala dong madok dan tidak mendapat apa-apa dari ibadah HKBP. Nah, jadi sian hamina mangatusi liturgi madok itu sudah bertentangan dengan teologi liturgi. Sarupa dohi tamang do KGKI, GPIB, termasuk Katolik petong gosong ini pengertian nasida di ibadah. Dang jami tahun nagabe fokus molorohi tadi son taingok ma dibereng debata mahita. Jadi molo marede patong denggam matong marede ate. Ido molo marede pa marede mahita tong denggan. Jale kopos rohata dibege debata. Songodido nak parkur nakingani. Markor hamu amang inang nakingan ingok ma dang na perlu bagian ni jol mau ni nakpe macam liru de naking dangi
Mauliate ma molo di parohaho ruas odoi hamina hadirod do hatani dei. Alen molo pedang di parohaho jolmaun hatani dei sutung menek roham. Ai tu de bata doi. Dohonon nama mauliate ma diho amang, mauliate diho inang di demi di hati dakokodo au do ninna de bata. Pos roham pasu-pasu ho jagau ho ima songon dokon niturpukon. Namangi berengot tama diturpukon. Nasugot masuk matuwe aku syadongan. Jadi na dikutipi bana di son holab baga-baga ni debatai do. Dungi ramotaku maho inna. Dungi parmudu-mudoku maho inna. On akka guru-guru ka gudang noeng. Begitu indahnya kata firman Tuhan hari ini nih bana. Ay dapat ditatong. Wi tahe. Holab baga-baga di debatai do dibereng mana? Ay tabereng matong di son. Nakingat di dokon sian ayat siabei. Molo di paholako siat tonga-tongam pangarupaun turu-turu di jari-jari dohop pakuling hajahaton. Kan ada syarat. Ada syarat. Anana nang dohonon yon, songod dia dohoro ibadah, jada songod dia dohita asa diramoti debata, songod dia do asa tangihut debata tangyakta, songod dia do ngulut taon asa tutusi tutui dari bagasan perlindungan Tuhan. Anong do syarat? Imanaking ayat siabe mulai sani do turpukon. Molo di paholako siat tonga-tongam pangarupaun turu-turu ni jari-jari doh pakuling hajahaton. Soni mo saya 10 jala di lekoa sineroham tu namale jala di pasaba porohani nadangol jadi bicar mahati rommo. Ini dia. Jadi nahut anda sebut mulisani dotong di posting mana tu au. Jadi bicar mahati rommo di bagasak kaholomun jala hagula pomu tudot conos nyari songoni mo saya 10 sada pasu-pasu namo cudi sahato esa plobat. Lupa ibana nunga parjolo di dek bata molo. Itu dia. Hamok kadongan. Nanaing dohonon itu pukon. Molo nakiko pata orang tuhita ibadah dalam arti ritus upacara imai. Mulai kita naking jam 11 ade. Tak potong anak pukul 3 not selesayon. Kira satu kinai nama. Ritus mai. Ritus upacara. Ngau pat orang apa yang mesti kita lakukan, apa pemahaman kita dalam kurun waktu yang singkat ini. Ana yang dohonon ni jami tahun turpukon, ana dihatahud dia batau marhiti si Jesayas tu bangsa Israel dia mai. Pada zaman ini denggado sudah ibadah zaman ni si Jesayason. Nga di atas ni tahun 537 ngamulak sa kabuangan. Denggado na sida beribadah. Sudah tuntutan niagama dilakukan, berpuasa nasida dengan, akapantang makanan dijaga macam dengan. Songoni akapelia tahun ro nasida tu bagas joro di Papua, pelian hasisan di dosa dibuan. Alai muruk debata. Tabereng majolo di ayat pitu. Didok bisi molo tajaha di ayat pitu. Ayat na di jolona dope, ayat na di jolona. Dakku halomohon parpuasaon, dakku halomohon parpuasaon nabi nemi, ay mabay bada do parpuasaon muna inna, mabay bada do parpuasaon muna inna. Tengok jodoh ngata sebelah hati, nak pula taruh kisin nasida. Benasida do puasa ikut cudi jol matutup aha warung. Ibana do puasa, bagabe muruk ibana tu ibala marisak dongat di lebunga. Alamang-alang es krim dongat di lebunga. Soni dolak Yahudi na jolo. Jebolo puasa na sida. Tengok zaman ni Yesus. Molo mal puasa ho, unang pasurbot buhim. Ninna Tuhan Yesus, dia mai. Songon na dipangiri-ngiri. Asa tadi dari mana mahua? Na puasa, puasa mat tahun inna. Asa dianggap jol mai mana na setia maragama.
Dakku halo mohoni ninda debata. Ai mabbai bada do parpuasa muna ninda. Nah, naing berengot tadi son. Ibadah yang sekian jam ini sudah bagus. Mulai nakinga satu sonari dengan dusudiate. Sabar duhita lau pataruh persembahan itu julu. Dengar pola masih joran nasa umato pita mulai dangi dengan sudah bagus. Tapi tidak cukup rupanya ini. Jam ibadah kita yang 2 jam ini maksimal 2 jam. Jam ibadah kita yang 1,5 sampai 2 jam ini ternyata belumlah sempurna menjadi ibadah yang sesungguhnya yang Tuhan minta. Dang dope sikop ibadah tahun moloholan songoni. Napi nangido ni debata ima hadaulaton nahina lomohon di debata manang ibadah yang berkenan kepada Tuhan ima bagaimana kita dalam kehidupan sehari-hari. Imana ni dok nakingani molo dihapaholako siap tong-tong ami pangarupaun penipu mengarupa menipu dengan cara-cara bagaimanapun turu-turu ni jari-jari, yaitu setiap ada masalah menyalahkan orang lain kan itu ho itu maksudnya turu-turu ni jari-jari. Setiap ada masalah orang lain disalahkan. Dak kiai mana merasa doho tibana di persoalan ini. Didok musa disi jala di leho koasi ni roham tu namale. Nga di luar onate, nga kehidupan sehari-hari on. Dang sikop ibadat tahun dengan dijolo di debata molorok tetanggatan waeng dang mangap ben no botari ala dang adong idahana sementara kita masih bisa makan besok. Alani dok kadongan ibadah hari ini tidak boleh terpisah sian kehidupan sehari-hari. Dang boy terpisah ibadat tahun dohok ngolutta si ganupari. Do mutusi do kamang kainang au songo padita HKBP dungaro kasus na luar biasa dakkolan hamamate ni si Joshua Huta Barati mabaina Marsak daun dakkolani ipen yang luar biasa hita Marsak alai songo padita na paling warsak konima karistet donasida mar minggu doi bana sudah tata yang berkaitan dengan kekristenan diikuti. Alai di luar sana dia bunuh orang. Di mana letaknya ibadah? Di dia do letak ni peribadahan ni. Jadi olat ni pitu ni garijat do bana berengon sisian ni Tuhan Yesus. Ola ni pitu, hola lewat pitu gereja ngasih sian nise. Ayam ngino tu bisa ngudia teh. Sampai hari ini amanginang saya nggak bisa membayangkan itu. Orang yang sudah dianggap bapaknya, orang yang sudah dianggap ibunya, dibunuh. Dan itu harus menghabisi nyawanya. Di mana letaknya ibadah? Ini mau disuarakan firman Tuhan hari ini. Alani dok kadongan ita sudena pungon. Tabigi taluas ma diselesaikan hakim mai manak songo dia bay urusan na may ay nang mangulu be si Joshua manang nahataraw kate. Tang mangulu be tong nama mati bana. Nga mula matu hita. Hamok kamangkay nang ada beberapa kasus sonari di tonga-tongan hita Batak na sangat besar yang menjadi perenungan kita semua. Pertama, tingkat perceraian nihala Kristen Batak sonari. Berarti hita may nakpola tarik warga tingkat perceraian sirang estolu musay debanay estolu sirang so sirang dan bulus sirang so sirang kada gitu. Menurut akadongan nakarijo di kehakiman di doksonon ibu tohoro ditanin na nga mencapai 20 sampai 25%. Nah dok na moladong na terpasu-pasu ruas ni HKBP
sataonon di Jakarta misalnya, ini contoh-contoh ini 100, alai begiot tama musai berita 20 sampai 25 keluarga daksep populasi si 100 sih, alai begiot tama nasirang manak panirang nirangon natabba 20 1 25 keluarga setiap tahun. Jadi 20 sampai 25% setiap tahun. Pertanyaannya, di mana letak kekristenan itu? Di dia do ibadah pemberkatan nikai. Si pata marsak roha akamang kainang. Ngasaya cara pemasu-masu ni. Ia terlebak majuru kamera pasti kibinai tangan budi. Saya ini buka baju Roma amak pendita pakai amu jo musai baju to gamune ahai ailana nakingan dang terlebak juga kamera dang sangat dipiciti mana jadi daktari dati kirma becongoni beh argani dokumenon dari do olu tahe ati biamaon boyok gabi jamita to halaki ya saya dingo tiba na mabet tanganon ningon pinakke mamusai baju to gon ngabuang ngalengkap banung ngabe Hape binigay matul bulan nai. Ay nga berbeda ya makpat ditain na. Jipo to na hubay ni song non nga diribakin na. Amang dangol na yate. Dangol do. Binay do bingbinga pranika. Horo hola siara do dirohana. Ay bato ira padide batauluin na. Ano yang gorohana dak song ni? 3 bulan dope bahkan adong ko nasusanga 3 bulan ngamar bedai di mana bentuk acara itu papa bunga di gedong sanujuk tujung wedang mo tobe hebo sudi ati aina sumeile do halahon video na song ni mamargajang-gajang di main parede acara muse sejulat tusok merdala du biasana bahola cala saotik song bahi alangai garam sietong semua hanya membuat sebagai dokumen tidak mempengaruhi jiwa alani makamang kainang ini tahun kedua di HKBP Taman Mini hubek kami ma gabe tugas ni seksi setting ima hubek kami gorna training of trainers khusus untuk keluarga muda. Nah pernikahan na sada sampai 10 tahun. Jadi dakta dok mebina halakon ay molodok songoni dangarong naro. Pembina mo tangga muda nakat dangarong naroi. Lu jahiden na. Alai tadok ma bagaimana mempersiapkan mereka menjadi trainers, bagaimana mempersiapkan mereka menjadi pastor, bagaimana mempersiapkan mereka menjadi pendamping kepada keluarga muda yang lain. Jadi moladong na biar kamu mulai ngasongon nasi kalahi sesama keluarga muda ma menyapa. Itulah kita latih. Kita panggil orang-orang yang mengerti asasa hatu sih. Iman. Iman nakingani nunga terpisah ibadah dohot pangalaho siganu pare. Sada ya mengenai rumah tangga. Napa 2 hon. Kasus nama cebal ganu yang dihita bata Kristen khususnya ima mengenai warisan. Mangucat tano na nileannya kau punga tu gereja di bona pasukit. Mabagi warisan na tininggalhon di natorasna. Adong gope na paling ngeri ima. Aladang adong tubuh ni na taon bawa. Rodong at tubuh na madok. Dang adong boy warisan nai dinatai doh di boruna ada ni dia manoaengon di Jakarta do warisani di Jakarta do jabui di Jakarta do tanoi di Jakarta do artai ala diberlakukan hukum adat ni tapanuli di Jakarta ai di dia do haba tahun ati amar peolanon mabalu masadaina kebetulan dangadong anak konna dungirodong at tubuna dinasiden na sudiartane habatahod diay masumuruk tu hatate dangadong idi habatahod
Na pinukana doi di pangarat anon hak ngasida doi dang boy dia toy dong tubuh. Pamuloy lian bajalo, bulurang ilian barang dong hak mengurusi. Asing ko nari bona pasogiti, hutanami lu baciagian tarutung panggabean. Basudiat tok tanoi di panggabean lu baciagian mai, ay marga do tanoi dangi. Marga tong dang boy lianon itu nasing. Bahasa ay ngamar marga do tanoi. Tuli hamuin na tulu bacagian bayro tuli hamu tulu 200 ay margado tuli hamu tu morakir tu tagalungin na tu tapaya kan itu tarutung tu situ meyangin na tu manukalitaan tu sirai turukin na tu nenggolan din na sa Mosir margado tanay anggo tu sidi berlakukan hukum adat memang song ni dibayar nuputan na julo ane unang dibayar di Jakarta on ate opik ko perlu botota. Nah, ibadah yang benar ima songo dia denggata di son taratur. Tai deho puji-pujiani di son songo ni manang di luar. Idona di jami tahun dungi begiot tama baga-baga siat debata. Adong dua macam baga-bagaon nakingani. Na parjolo ima sian ayat di ayat opak ngadong baga-bagai. Maaf naparjolo ayat 10 sada hujaho majo jidok songonon dungi jauh-jauh maho jadi alusan ni Jahoba maho inamat tong noto abo akamang kay nangate molo jauh-jauh hita adong mangalusi gari jolma mangalusi ayahay da holani nangasong na tabu hilalate ada molo saya manggura hita ngatabo to adong jolma lay lang gosada nangarong na mangalusi muruk ko hita kan lungut do hilalaw amak puang ngasih mangguraya udah corong na mga lusi amak paik ni nguluon tayo do di son di dok di bata mono diulah hosong oni imana kengani nguluta di luar san masih haholongan mabagkadilan mangurupyak kasiurupan masih sisa dosa dungi molo jauh-jauh ho alusakku mahoninna Anan ido jodoh suku cukunon tuhami kapadita di pertangyangan. Amak padita ay bado saya tangi hod debata tangyang ibain na. Pagajak masih pata lusa nakamangat ya kainang. Si pata ni bama lelucon. Asa dia lusi gugu bay suara mi baningon nama bulus. Hape ngari-ari tabigi. Alusan di debata matang yang buninna. Ima. Molo dingolu si ganupari. Alani do pain. Unang atong asing ngulut tamolong nga di pasar. Unang asing ngulut tamolong nga martiga-tiga. Dakpola sa idohono nakainang ben natuhodo ida ben nahulian na sa inna. Ay basa pula dohon ni. Jujur matong ate. Modal hunason. Bahaw tung ako binason. Baido dah. Ay ko marutung ko partiga-tiga. Molodang marutung bediolo ma baisiol martiga-tiga te. Beset dia mangan na. Iko marutung do. Cendok pola dohono tatong malah mardosa do hita molo tadok. Dangadong be hau tungaku sano de dainna. Torus songoni. Ale tong bomar dala tiga-tiga na. Je hado di pangan. Ahado wak sekolahni anak konna. Ahado manggar listrik di jabu. Ate. Unang asing kilo manuhor asing kilo manggadis. Jujurlah. Songoni manang di kantor walaupun ini sulit kuboto hami do kamang kainang hamok kana PNS go dilematis dia dupi hamu si pata maul do madok badohono nami marbisu mahamu alai habisu honi unang mabek ko mardosa ate unang mabek mardosa cala memang molo naing mamora do bangunang disiatong anggo naing mamora ko pengusaha do dah anak penghasilan na boy mana manot Tuhan. Mulu padita KP bodo kay mamora boy mulu burjusu de ruasna. Baido dah. Ay mulu PNS do mana iliat jol maheben itakuk bo. Itakuk KPK do. Imane rektor-rektor di sini. Itakuk. Anggo padita na dari sini do pahami menerima pembekalan dari KPK. Bodo pamora padita ina mataninggolan. Boy na mana? Lasi mana mangalusi. Bolo suderu ason marhua. Mangaleo nina. Bato hodo tutupah.
Ai ruas ni HKBP mana mora di Indonesia secara umum sudah dangi. Anani do bahen molo mangulai bana molo nang hamorado nang luan na gudang hepeng nga badi lui matong tu dia ma dapoton. Dapot dom molo galai de gay pegawai negeri bagolongan na nason gajina nasonon sedi musi tabat-tabana. Ate ima. Jadi unang ma di dia pehita ikut taingok ma ibadaon. Taingok ma ibadaon. Baga-baga na paduahon di dok nakinga muse di ayat 10 pati. Jadi malas ni roha mahomi da jahuba jala au manugunug ho di atasnya ke betul-betul ni tanoon. Jala parmudu-mudokku maho marhite-hite parjabaran ni si Jakob opumunay. Tanga dong benot tabusanon. Tugu-tugun ni Jahoba mahitain na di betul-betul. Tabotoro aha betul-betul. Ima lokasi yang berbukit-bukit alo jaro mardalat di si. Ale moledok togu-togu kumaho di betul-betul berarti dang marmara behita mardalat di si. Dang marmara behita di Portibion. Ainunga dijaga jauh bahita. Didok muse parmudu-mudu kumaho. Tatu sudah halapatani parmudu-mudu disarihon debata. Disarihon debata. Tikinek sekolah nak komungai para di debata. Tikinek manggar sewani jabu pengai para di debata. Tiki lama tua ibanai para di debata. Tiki lau saurma tua mai ibanai para di debata dia kanak konna. Ima akka jol mana satia di jolu di debata. Ima tabuna. Anani dok kadungan berlaku umum doha tahun tuhita jolma. Molo dinggan di ponggoli horo timtuak kadamale. Dungi jalot tama di pasu-pasu tu hatta mahita saluhna. Amin. Mauliate ma ali Tuhan barhite hatam ipak kuling hohami sadarion. Asa hadaulatun nami gabelomoni roham. Asa beribadah kami hobar tulomoni roham. Calaunang terpisah ngulu nami na di parmingguanon dohot dung marsugut dia kaulon na bibi pasu-pasu mahatami jala pargogoi mahami Tuhan marhite todim asa tarulah kami hatam dingulu nami siganupari Tuhan nungahu bigi hami akadikting namasa doho si pamasaon di tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu masa luhuk naing jala pergugui sudia ka perhubas lau patu pahon akan diprogramkan asa mardana do tinggan. Songoni manang tuari marsugut di mingguon mangula mahami sudi manopo tak kaulon nami be. Tuhan ramoti ma sudi ruas ni huriam. Manangahapi ulaon na ramoti ma pada umara ni dagnat todi. Aka pertiga-tiga homa mabain na sida marhautungan. Aka pemusaha ramoti jala pasu-pasu usaha nasina dengan do sianak ka persoalan songoni nang ka penjual jasa ho mama masu-masu ale Tuhan aido hapor se hami di parmudu-mudu ho hami sudi jak kaulon nami nahu ulah hami be Tuhan dewata nami di homa puji-pujian hasangapun rodi sadeleng-delengna amin. Mari dihita laus tapasahak ma piliatta paduahon.
kuali Tuhan patar hinau demi Tuhan suruh maton demi saur turu hati lau papandahon dirimu dongati. Tatang yakoma peliakta ade de bata amanami nadi banua gijang horo haroroan ni saluhut silehon lehon dading gandohot nasa ulibasa na moliutus upasahat tami masian na nilehommi tuhami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na hutyus di julum pasu-pasu may jalaramoti asa ho parhasyak kami pelianon pati bulon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girigir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Aliyama nami nadiban mu agijang, say pinarbadia ma guarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon nadiban mu agijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, padua mahami sian pangago. Pasu-pasu jalari ramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutordim. Nunga si puli badata sian hami sude namak kobasi madok tuhita selamat hari Minggu selamat beraktivitas maita tu hari marsugut horas madhita sude.